Herkese merhabalar, benim adım Ali Cesur ve Ali Cesur TV'ye hoş geldiniz. Evet, bu Ali Cesur TV'nin ilk videosu. Size küçük bir özet geçeyim kendimle ilgili. Ben Los Angeles'ta yaşıyorum yaklaşık son 10 yıldır ve oyunculuk peşinde koşturuyorum. Son 5 yıldır diyebiliriz. Çok uzun ve zorlu bir süreç olsa da ben hala bu yolda ilerlemekteyim. Bu kanalın amacı da şudur. Ben her videoda yepyeni bir karaktere bürüneceğim. Ve bu karakterle ilgili ilginç bilgiler vereceğim size önden. Ve ondan sonra bu karakterin nasıl bir hazırlık aşamasından geçtiğimi anlatacağım. Ve ondan sonra da o karakterin bir sahnesini izleyeceğiz benden. Ve o karakterin aslında gerçekten nasıl oynadığını da göstereceğiz falan filan. Böyle şeyler olacak. Umarım güzel geçer. Çünkü ben kamera karşısında konuşamayan insanlardan biriyim. Bu hafta ilk videomuz Engin Günaydın'dan Burhan Altıntop'la ilgili olacak. Çok ikonik, çok popüler ve acayip başarılı bir karakter yaratmıştı Avrupa yakasında. Bu karakterle ilgili bir sahneden bir şeyler canlandıracağım sizler için. Yalnız Burhan Altıntop'la ve Engin Günaydın'la daha doğrusu ilgili birkaç bir şeyler söylemek istiyorum. Birisi gerçekten çok ilginç bir insan. Konservatuvardan zaten kovulmuş. Ondan sonra tekrar bir af çıkmış. Konservatuvara geri gelmiş, izin verilmiş. Çünkü bir türlü kendini hiçbir yere ait hissedemiyormuş. Shakespeare oynarken yapılması gereken şeyi yapmıyormuş. Gidiyormuş aklına eseni falan yapıyormuş. Böyle saçma sapan şeyler yapıyormuş. Böyle bir türlü alışamadığı bir ortammış Hacettepe Üniversitesi'ndeki konservatuvar deneyimi. Bir türlü kendini bulamayan bir insanmış Engin Günaydın. Yaptığı röportajı... Aman Allah'ım ya, ben resmen konuşamıyorum ya. Yaptığı röportaj nedir ya? Aman Allah'ım ya. Yaptığı röportajlarda çok ilginç şeyler söylemiş. Mesela bunlardan benim aklıma takılan şeyleri ben buraya not aldım. Sizlerle paylaşacağım. Canı sıkıldığınızda ne yaparsınız demişler Engin Günaydın'a. İçerim demiş. Yani içki içiyormuş adam canı sıkıldığında. Peki sağlığınızla ilgili neler düşünüyorsunuz demiş. Yani sağlığınız nasıl gidiyor demiş. Kendime bakmıyorum demiş. Vitaminle idare ediyorum işte demiş. Hayatta en çok korktuğunuz şey nedir demiş. Delirmektir demiş. Herhalde daha delirmediğini düşünüyor kendisi. Ve çok daha ilginç bir şey söylemiş. Rol için asla kilo alıp vermem demiş. Yani burada birilerine gönderme yapmış aslında. Buradan Kıvanç Tatlıtuğ'a da bir gönderme yapmış diyebiliriz. Daha da büyük görürsek bu olayı. Aslında buradan Brad Pitt'e, işte Christian Bale'a, Edward Norton'a falan değişik göndermeler yapmış olabilir. Konuşamıyorum. Yani Türkçe kelimeleri bir araya getiremiyorum. Beyaz Şov'a katıldığında falan da mesela söylediği şeyler öyle bir konuşuyor ki sanki bir anda Burhan Altıntop olacakmış da bize sanki saçmalayacakmış gibi bir hava veriyor. Yani öyle bir adam. Çok garip bir adam ya. Yani hangi oyuncu normal ki diyeceksiniz ama gerçekten bu adam ayrı bir garip. Ya insanlar şey düşünmüştü Burhan Altıntop karakteri için. Herhalde Engin Günaydın tamamen doğaçlama yapıyor demişlerdi. Bunu yalanladı. Bunun doğru olmadığını söyledi Beyaz Şov'da. Dedi ki ben dedi belirli bir çerçevenin dışına asla çıkamam dedi. Zaten öyle bir süremiz de yok dedi sette dedi. Belirli bir sürede bir şeyleri yapmaya çalışıyoruz dedi. Kendisini çok sevmiştik. Evet, şimdi sırada benim videomu izliyoruz. Ay kabuklanma kız. Yavaş oluyorum. Girls, biliyor musunuz? Benim için her zaman cinsellik ikinci plandadır. Evet. Benim için önemli olan her zaman aşk. Love. Love'ı çok seviyorum. And I will always love you. Sen hangi ajanstansın? Ay seni biliyorum dur. Ben de senin IQ'un çok yüksek. Bu nasıl bir espri ya? Kızlar, bence bunu daha sık yapmalıyız. Cheers.
Ay çok içtim galiba.